A lian 4 a neu 1 pan 16 hi in cin, dia i gen mah bangin ah nungkal le nungkal sawn om thei lo manin ah, Efesa sung i khualzinna hi in ah, a lian 1, a lian 2, a lian 3 i gen ziau mah bangin ah, Efesa laikhak pen sawltak Paul in ah Efesa khua ah thu um mite tungah a khak, a diakdiakin ah tua laitakin ah bishop a sem ding a nusia Timothy, pawlpi kem ding sia a nusia tua i hih thuhilhna man lo tawmtawmte khawng mate hong om cianga tua teng a hilhna ding a khak lai hi in ah, i gensa mah bangin ah a lian 1, a lian 2, a lian 3 pen Jesu tawh tukhawm, Jesu tawh khatsuahna cih, tua hi in cin, tua ciang a lian 4 tuni a i sim ding pan tutna pan a hong ding to ta. Tua ciang simsuak lai le hang a lian 5, a lian 6te pawl ah pen Jesu tawh kalsuan khia mate bek tham lo a, Jesu a dingah a nungta cih tua khenpi thum a a kikhen thei laikhak hi in ah, tuni in ah a lian 4 tua Jesu Khazih hihna sunga teng i gen khit ciang, kha lamah i thupha teng a lian 1na sung teng hong gen khit teh, tua Khazih sungah a kisam, tua Khazih sungah a kiteel, tua Khazih sungah a nungta a kihon khitte i nuntak zia ding teng pen tuni in ah a lian 4na sungah hong pansuk a, tuni in ah a neu 1 pan 16na mate. Tang khat, tang khat ta sut leng zong a zak nop mahmah ding ahi zongin ah i hun pen ciangtan i man i mate, an a huampi a gensuk ni in ah. Khatna, tua mah in ah tuni in ah i thulu ding pen bang teel ka hiam cih leh, a healthy body in Christ i ci khawm deuh guai. Khat, one, two, three. A healthy body in Christ. A cidam, Khazih sungah a cidam pumpi. Amen. In ah hih ta body cih ciangin ah hih ei ci le sa pumpi hi zaw lo in ah Khazih pumpi mate i ci, i gengen Khazih pumpi ahi pawlpi tua a gen nuam hi zaw a. Khazih sungah a cidam pawlpi. Halleluiah. In ah tua i pan a ding in ah dotna khang dong nuam ing ei. Mi cidamte ahih kei leh a cidam a thahat i cihte pen kuate, kuate a kiciamteh? Tuna gentehna in ah U Suan Lek bang hi leh cidam ahih kei leh a pumpi cidam, pumpi cidam ahih kei mate a cidam a thahat na cihte pen nang bang tungtawn panin teh? Tuni tua khat hong kidong nuam hang maw? Gym hoih tak pai a mate a tha khawng a fit sak setsette a cidam a kiciamteh maw? Nau Kim Dan khawng a mate a hit sitset a shape mahmah khawng maw? Khatna maw tua na ngaihsun inla pumpi a cidam, a cidam pumpi ahih kei leh a cidam mite nuntak zia le tuate i tehna bang hiam? Khatna maw? Tua cih mah bangin a pawlkhat ten pen bang tawh teh thei? I muh theih, i muh theihna tungtawn zong hi. Gentehna cih leh an zong vik ziahziah zo cihte pawl khawng ahi zong maw? Thagap, ok. Tua banah khat dong suk lai ni leh, tua leh kha lamah leh, kha lamah a cidam i cihte kuate? Na pumpi a cidam mah bangin na kha lam zong a cidam hen ci-a thupha i kipaihpaihte, kha lam cidam i cihte kuate hi ding hiam? Ahih kei leh kha cidam i cih limlim pen en bang tung pan teh i hi hiam? Tua khat hi maw tuni in ah i kikum nop. Ka kha zawngkhal kei voi cih ciang a bang tak lian hiam a zawngkhal cih khat maw? A kitelsiam dia tua i dotna. Ka kha thahat i cih ciang a bang tak lian hiam a thahat? Tua mah bangin i cih mate pumpi cidam, ahih kei leh mi cidam, mi thahat i cihte pen kuate hiam? Khat veivei mate pumpi cidam mahmah dia i up mahmahte khawng pen a sunglam khawng na zah guai thei in ah. Dwayne Johnson bang mate, a pumpi bang gap celcel, muanhuai mahmah, yang depression khawng nei ngeinga zen cih khawng mate. Kilawm kei pong le kilawm ahi zongin ah. I cihnopna ah, cidam ahih kei leh, pumpi cidam ahi zong kha cidam i cihte pen i tehna tungah kinga mahmah e. Tua bek tham lo a zong tun a thumna en suk lai le hang, pawlpi cidam i cih leh. Ahih kei leh, pawlpi khangto i cih, pawlpi thahat, pawlpi Pasian i ompih a cidam pawlpi i cih pen kuate hiam, ahih kei leh koi dan hiam? Pawlkhatte mate sumpi a hat mahmah pawlpite pen pawlpi cidam ci kha thei. Pawlkhatte mate a mimal ngiat a a khang mahmah pawlpi zong pawlpi cidam ci kha thei. Pawlkhatte, Pasian thu mantaka kigen a mate, exposition tua bek mah ahi ciatciatte zong pawlpi cidam ci kha thei. Pawlkhatte mate dia ci dan a phatna biakpiakna, i no suahtaka, tui suahtaka a nei den pawlpi zong pawlpi cidam kici kha thei. Pawlpi cidam, pawlpi thahat i cih bang ahi hiam cih tuni-in ah tua dotna teng thum mate, khatna ah i mimal a pumpi taksa tawh kisai, nihna i kha tawh kisai, thumna ah Christ body pawlpi tawh kisai ah tua cidam i cihteh bang i cihnopna hiam, ahih kei leh tua cidam le cidam lo i tehna pen bang tak hiam cih tua khat tuni-in ah gen nuam masa hang. Halleluiah. Tua i ciangah tun i gen nop bang pan nai lo zezen in ah tua pen introduction i phot maw. In ah a diakdiak pawlpi tangthu i etteh ei tua pawlpi puahphatna mate, AD 1500 pana Protestant i paikhiat khitteh pawlpi bang hang hizah tak a hong tam, bang hang hizah tak denomination hong tam hiam cih i kanteh a hang tampi tak om in cin. Tuate lak khat pen dia i gen, tuni-a i gen suk ding mate, kha letsong tuamtuamte le Lai Siangtho i sanzia le i khiatzia tungah na kinga mahmah hi. Khat lam pan ci le dia cih mah banga i tehna tungah na kinga mahmahna khat peuhpeuh maw. Pawlpi cidam le cidam lo zong i tehna tung kinga. Tua mah bang kha cidam, kha cidam lo zong i tehna tungah kinga. Tua i tehna pen Lai Siangtho tawh a kituak mah hiam cih tuni-in ah tua tak khat a gen nuam i hi a. Halleluiah. Tua manin ah khatna ah pawlpi cidam i teh nading ahih kei leh pawlpi cidam i cihte sawltak Paul in Efesa a lian 4 a neu 1 pan 16na sungah hong genna sung panin ah khenpi thum in ah en suk ding hi hang. Khatna a healthy church mate, a cidam pumpi, a cidam pawlpi ahi nadingte, ahi dingte pen bangah kiciamteh hiam cih leh khatna ah spiritual unity mate, kha lamah kipumkhatna, unity, spiritual unity maw. I simkhawm ding, khat, nih, thum. A healthy church is marked by spiritual unity. A neu 1 pan 6 i simna sungah tua note in ah i gen gen mate, a lian 1, a lian 2, a lian 3na sungah i mimal a ei Khazih sawk kua hi hiam, bang hi hiam cih hong gen, tua saptuam i cihcih mate, call by God, Pasian in ah eite Khazih sungah hong sam, Khazih sungah hong teel a, tua a teel nang le kei pen pawlpi i hih manin ah tua pawlpi i kipumkhatna pen khatna ah, Khazih sungah Khazih pawlpi a cidamna ciaptehna pen khatna ah unity, spiritual unity hi. Pumkhatna i gen ciangin ah i telkhial lo ding pen kibatna tawh kigawm kha thei pahpah hi. Kipumkhatna le kibatna pen kibang lo maw? Sameness le unity. Hih takah sawltak Paul gen pen kibatna hi masa lo zaw in ah eite hong sampa a kibatna hanga pumkhat hi ding tua a genna hi maw? Tua hi ciang khatna ah spiritual unity. Tua spiritual unity pen bang hangin a ki-unite hi ding hiam cih leh united by divine, ahih kei leh common calling mate. Ei hong sapna i calling tek, general calling ahih kei leh common calling. Mimal a individual a calling om tek kha mah inteh. Ahi zongin ah tua individual calling hi a purpose pen hi leh i general calling hi takah divine ahih kei leh common calling i ci mate, Pasian in ah Khazih sungah eite hong sapna tua takah, tua i calling takah i kipumkhat ding pen tuni sawltak Paul in ah Efesa khua thu mite na hanthawn pahpah hi. Tua hun lai-in ah Efesa khua dia i cih mah bangin ah kamsang man lo, kamsang zo tam ahih manin ah, thuhilhna tuamtuam tawh pawlpi a keksak nuam, pawlpi a kitamkhamsak nuam a, thuzo tuamtuam leng ahih manin ah, no tuate khempeuh na um kawikawi a, ahi zongin ah tua khempeuh pen tuni-in ah na zawh nadingin ah khatna no hong sampa sungah na kipumkhat un cih tua thapiakna khatna ah united by divine calling maw. In ah i calling, Pasian i hong sapna bang tak hiam, tua sungah kipumkhat dingin ah kisapteh hi hang. Tua hi ciang hiah bang ci, walk in a manner worthy of calling mate. Note Khazih sungah hong sapna worthy of calling dingin ah tua sungah na nungta un, ahih kei leh na kalsuan un. Halleluiah. Hih takah walking cihte khat lam pan gamtat luhekna genna hi. Lai Siangtho in kam lam pai un a cihte i thubulphuh mate Colossian a lian 2na sung bang ci, walk in him, rooted in him and built up in him. Walking a cih limlim ciang panin ah i gamtatna, nisim i nuntakna, i lungsim puakzia, i nuntakna khuahekzia khempeuh pen Khazih tawh kibatna ah na kalsuan unla tua hong sapna sungah na kipumkhat un. Walking in worthy of calling. Amen. Tua ciangin ah hih takah calling dia i gen mah bangin ah tua ei hong kisapna pen kua tawh kipumkhat ding, Khazih tungtawna Pa Pasian tawh i kizopna i gengen. Eden huana mihing le Pa Pasian kizopna a beisa pen Khazih sungah hong kipiakkikna, tua takah hong sapna i pumkhat, tua tawh i pumkhat dingin ah sawltak Paul in ah hong zawn hi. Tua khit ciangin ah bang ci, hih takah worthy of calling ci ciangin ah live a life of obedience. A thumang nuntakna, Khazih hanga a thumang nuntakna a nungta dinga sapte i hi hi cih pen tuni-in ah khatna ah a cidam pumpi, a cidam Khazih pumpi pawlpi pen spiritual unity, khalam kipumkhatna tawh kiciamteh a, tua khalam kipumkhatna sungah khatna ah hong sappa khat ahih mah bangin ah tua hong sapna sungah kipumkhatna tawh pumpi cidam i hihna kilang thei hi cih tua khatna gen nuam hang. Tua ciangin ah nihna ah united by Christ-like character maw. A lian 4 a neu 2, 3na sungah bang na ci hiam cih leh humility, i simkhawm dia, united by pan, one, two, three. United by Christ-like conduct. Tua ciangin ah nuai-a teng simsuk ni maw. Khatna humility, kiniamkhiatna, tua ciang gentleness, thunemna, patient, lungduaina, bearing with one another in love, itna tawh kithuak siamna, a thumna, a tawpna, maintain the unity of the Spirit in the bond of peace. Kilemna tawh Kha Siangtho hanga kipumkhatna, letkipna. Hih taka nuntak zia ding khempeuh tawh Khazih sutna, Khazih kipatna lamah i nuntakna in ah ei teng pen hong kipumkhatsak hi a na ci hi. Halleluiah. Dei cih mah bangin ah i mizia kibang lo ding. Tua ciangin ah den ciang i gensuk lai ding, kha letsong i ngahte zong kibang lo ding. Tua kha letsong i ngahna zui a i vei le thupi i sak zong kibang lo ding. Ahi hang tuate kibat dinga hong kisam hi lo in ah, tua kibang lo teng pen hong kibangsak pen hong sampa le hong sampa hihna le tua hong sampa tawh a kisun semsem dinga hong kisam hi ciah, tua hong sapna sungah kipumkhat dingin ah hong zawn ahi hi. Halleluiah. Tua pen a khatna ah united by calling, nihna ah united by Khazih tawh kisutna, Christ-like conduct. Amen. Tua ciang a thumna ah tua a cidam pumpi unity i hih nadingin ah bang hiam cih leh united by gospel confession. I upna bulpi takah a kibat ding thupi hi. Halleluiah. Tua hi ciah dia i gen, pawlpi tangthu ah bang hang hi zahta ei Protestant-te lakah pawlpi kikhenna om hiam cih leh i up bulpite, i up bulpi, i let bulpite a kibat lohna pawlkhat hang na hi gige hi. Ok, tua ciangin ah tua i gen ma deuh in ah hi takah mate, dena Khazih tawh kibat nadingah i nuntak theih nadingin ah a kibang lo teng pen i nusiat ding mate, dena i gensuk, kha gahte hi pah lo dia maw. Kha gahte khempeuh pen a kha gah tawh kilehbulh teng khempeuh i renounce a, tua khempeuh Khazih kipatna tawh i nuntakna sungah kimukhia thei ding hi maw. Hi na, hih teng bel siam luan dan in ah tua a thumna paisuak ni maw. Okay, i simkhawm dia, united by, one, two, three. United by gospel confession. I up bulpi, i up let bulpi, tua i foundation pen a kibat mahmah ding thupi e. Tua a kibat kei leh tua sungah kipumkhatna om thei lo. Bang hang hiam cih leh i hihna, i sepna, i bawlna, i ministry cih khempeuh pen tua i upna, i bulpi let te tung panin ah hong phulkhia. Tua ciang sawltak Paul in tua pen bang hiam cih hong gensuk in ah a neu 4, 6na sungah mate tua tang hong gen in ah i simkhawm dia, one body, khat, nih, thum, one body, one spirit, one hope, one Lord, one faith, one baptism, one God and Father. Halleluiah. Pumpi khat, tua pen bang, Khazih pumpi. Halleluiah. Nihna bang, Kha Siangtho khat. Thumna bang, lametna khat. Lina ah upna khat, Topa khat mate. Hih tak Topa khat, ei tuhun ah Topa khat, monotheism kici in ah, a diakdiak in ah hih sawltak Paulte hun lai-a Topa khat pulak ding pen tuhun a Israel, tuhun a Islamte lak banga mate, Jesu Khazih in Topa hi ci leh a ngawng a kitan zah mah bang, amau tua Jew, Second Temple, Greek, Greco-Roman te hun lai-a a nungtate dingin ah Topa khat bek hi cih kammal a pulak khak vua, tua upna a neih vua le pen Rome thuneite ukna nuai pana ngawngtan theihna le a nuntakna uh mate bei theihna, tua zah dongah a lauhuai dinmun hi. Tua hi ciah hih takah sawltak Paulte hun lai-a Topa khat bek, one Lord cih ding pen nakpi taka challenging, nakpi taka nuntakna dong a bei thei upna pulakna hi. Ahi zongin ah sawltak Paul in tua hun sung mah bangin ah eite hong pumkhatsak ding pen tua Pa Pasian mate, Triune God, Topa Pasian khat bek hi cih tua na gen hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah one Lord, upna khat, tua ciangin ah baptism khat, tuate na gen suk in ah, tuni-in ah tua i upna bulpi sungah i pumkhatna in ah a den a i gen a pualam a i kibat lohna teng pen hong semkhawm theisak hi cih tuni-in ah gen phapha nuam hang maw. Ok, khatna ah spiritual unity, kha lam ah kipumkhatna, tua kipumkhatna pen den a i gen mah bangin ah khatna calling tungtawnin, nihna ah Kha Siang a Jesu Khazih tawh kisutna, amah tawh kibatna, thumna ah gospel confession, i up bulpite tungah i kipumkhat ding, tua sungah khat i suah ding cih tua thum tawh gen nuam hang. A nihna ah pawlpi cidam, pawlpi cidamte pen bang tung panin a kiciamteh hiam cih in ah, a nihna sawltak pen bang pan hong gen hiam cih leh spiritual diversity maw, i simkhawm dia, a healthy church, one, two, three. A healthy church is marked by spiritual diversity. A lian 4 a neu 7 pan 12na i sim teh kha letsong thu tawh kisai hong gen hi in ah. Pawlpi cidam ciaptehna khatna den a i gen kha lamah kipumkhatna hi. Nihna ah kha lamah kibat lohna tuamtuam, den a kha lam kibat lohna i cih teh i letsong ngah a kibang lo tuamtuamte khempeuh pen diverse taka mate zatkhopna, neihkhopna, tua sungah pawlpi cidam ahihna pen tua in ciamteh hi. Den a i gengen kik leuleu le hang, hih zahta bang hang ei Protestant-te lakah pawlpi hong tam a, denomination hong tam hiam cih leh ei ngah letsong teng bek ki-ultungsak e. Tua ciang ei i Topan ei hong piak letsong le tua hong piakna tungtawn a i vei teng bek ki-ultungsak in ah, ei ngah loh limlim, ei kei leh ei veih loh limlim pen a thupi lo le a kul lo dan khat a genna hong tam ciang a, tua sia khat hong kahto, tua in ah denomination khat hong pan, denomination khat hong pan in ah a sawtsawtnate tua dan hong pai suksuk ahih ciang hih zah dong a denomination a tamna le pawlpi a tamna a hang tampite lakah hih khat a kimukhia thei. Ahi zongin ah sawltak Paul in tua bang ding hi lo hi. Tua a kibang lo, Topa no mimal kim tungah mate ama Khazih pumpi lamna dia kisam a sak banga hong piak letsong teng a kibang lo teng pen Khazih sungah na zangkhawm un, tua dingin hong sap hi. Ei a teng bek mate khat bek thupisak a zat ding gen lo a, a kibang lo teng Khazih sungah a ei mun takah zat dingin ah sawltak Paul in na hanthawn hi. Tua hi ciang khatna ah the gift of spiritual gift. Tua den a i gen a kibang lo diverse gift teng hoihtak i zat theih nadingin ah bang ding a hong kipia, kuan hong pia hiam cih i telsiam ding thupi hi. Khatna den a i simna a neu 7, 8na sungah Late 68 siksan in sawltak Paul in na gen. Hih takah ascended Lord mate a kahto, tua sihna khempeuh zo a, tuate khempeuh tua gualtung tuang a a kahto Khazih Topa Jesu ci-in ah sawltak Paul in na gen hi. Hih takah i telsiam ding khat ah thuciam lui lai-in ah kumpite gal a do teh, kumpite gal a kuan teh, tua gal zo a hong ciah uh teh, a gal zawhna a lahna in ah tua galte tung panin ah vante zongin ah letsong dingin ah a mipite tungah na puak den hi. Tua kammal siksan in ah Late lai-a pan Topa i zawhna na gen a, tua siksan in ah sawltak Paul in hih takah Khazih pen sihna gal, tua ciangin ah mawhna gal, tua ciangin ah tua mawhna hanga samsiatna gal khempeuh mate, grave, hankhuk zo a, tua gal khempeuh mawhna pan a hong luangkhia, huih lak a uk gal khempeuh zo gawp a hong thokik a, Pa Pasian taklam khut ah a tu kumpipa, tua pa in ah amah gal zo a hong ciahna etsakna in ah ei Khazih pumpi nang le kei a dingin ah kisam a sak bangin ah a letsong ahi Kha Siangtho letsongte hong pia hi a cihna na hi. Halleluiah. Tua hi ciah tua a gal zopa i hong piakna, en i ngah letsong pen ei i mimal a phattuam nading hi masa lo a, ei mimal a nop nading ciang hi masa lo a, hong piapa tua i kumpipa lah ahi, i honpa lah ahi mate, the victorious King and Savior with all authority, thuneihna khempeuh a nei Khazih kilaptoh sem nading le Khazih pumpi khan nadingin ah letsong tuamtuamte pawlpi mite tungah kisam bangin ah tua kumpi ascended Lord Topa in ah hong pia hi. Halleluiah. Tua min a tuni-in ah tua a thakin a gen phapha nuam hang. Tua khit ciangin ah nihna bang hiam cih leh kha letsong mate a kibang lo tuamtuamte zatkhopna. Hih takah Paul, sawltak Paul in ah hehpihna mimal kim tungah hong kipia hi. Grace, charis, mate. Hehpihna, grace le gift pen na tonkhawm mahmah hi. Hehpihna, grace, charis le mate tua gift cih pen. Hih takah hehpihna a gen pen hotkhiatna ngah nadingah hehpihna, saving grace hi lo zaw in ah ministry grace. Tua hong kihonkhia khin nang le kei in ah, tua hong honkhia pa pumpi, pawlpi lam nadinga sep theih nading, sep zawh nading in ah hehpihna, ministry grace hong kipia ahi hi cih tua tawh hong pansuk hi. Halleluiah. A Manglai hong sim pak leng, a neu 7 pan maw. But to each one of us grace was given according to the measure of the gift of Christ. Hih takah thupi le, a thupi lailai ah kha letsong bek hi lo in ah, Khazih i letsong. Halleluiah. Dena i gen Khazih pen huih lak gal tuamtuam khempeuh a zawh khit ciangah hong ciah kikna, ei Khazih kumpi sungah a om, ukna sungah a om nang le kei tungah a letsongte hong pia a, tua pen a hehpihna tungtawna kisam a sak bang hong piak letsong a ngahte hi cih pen hong gen masa hi. Halleluiah. Tua tawh kizui a, Rom a lian 12 a neu 4 pan 8 ah zong na gen hi. Tua ciang Korintu masa a lian 12, 13, 14 sungah zong kician takin ah hih letsong tuamtuamte tawh kisai na gen hi. Tuni-in ah en a detail in tuate gen khin ban kei ning. Hih takah i gen nop zawk pen bang hiam cih leh, dena i gen mah bangin ah tua letsong tuamtuamte pen khat sang khat lianzaw cih om lo cih pen tuni-in ah masa in thei nuam hang. Sawltak Paul in bel ama mimal a mate, ken kong deihsak ahih leh bel, Korintu masa lian 14na sung mate, kamsanna prophecy na neih ding uh, na lunggulh pha pen un cih tua hong gen. Ahi zong tua lo puang ahih leh i letsong khempeuh pen a manphatna le a thupitna pen khat sang khat neuzaw le lianzaw cih om lo a, a kibang a Khazih pumpi khantoh nadinga hong kipia letsongte hi cih tuni-in ah tua gen phapha nuam hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah tua Khazih pumpi sungah a kibang lo letsong tuamtuamte hong piakna sungah khatna a bang ei ta, i simkhawm leh takah apostle mate kamsang, tua ciang prophet, apostle ciang a sawltak maw, tua ciang prophet kamsang, evangelist lungdamna thu tangko, tua ciang a pastor ciang a pawlpi kem ahih kei leh tuucing, tua ciang a teacher laihilh le thuhilh. Tua teng a bulpi nga teng mate hih takah sawltak Paul in gen in ah, a detail zaw in ah Rom 12na sung na gen hi. Tua ciangin ah Korintu masa a lian 12, 13, 14na sungah zong na gen mate. Ahi zongin ah tuni-in ah hih takah khatna ah sawltak. Korintu sung i et ciang sawltak Paul in ah sawltakte tungtawn le kamsangte tungtawn in ah a pawlpi Khazih in hong lam ci. Tua in ah etsak pen bang hiam cih leh, tua sawltak a cih pen tua eyewitness mate, Topa Jesu nungzui 12 teng tungtawn a Khazih pumpi hong kipankhia a diakdiakin ah Pentecost a kipan mate. Tua khit teh tuate za lai dingin ah early church father te hong pai toto e. Tua dan a hong pai toto. Dia ka gen mah bangin ah tua i sim Lai Siangtho mun hi ta leh, tua ciang Korintu masa sung hi ta leh, Rom sung hi ta leh, pawlpi tangthu en leng pen denomination kim in a khiat dan uh kibang lo. Ei i pawlpi le denomination tawh kizui a i san zawkzawk deuh pen a man pen na na zong na gen tek uh pawlpi kim in. Tua i ciah den ei gen i masak penpen a i tehna i cih pen tuni-in ah hih takah a gen kik nuam ei ve. En hih takah i gen nop zaw pen tua man, tua man lo, tua pawlpite lakdan man, tua man lo hi lo zaw in ah, a Lai Siangtho hi hong lah sawltak Paul in hong gen pen tuni-in ah en a bul gen nuam i hi zaw a. Tua letsong tuamtuamte, pawlpi tuamtuam in bel a thupi sak zawk deuh om kha thei inteh, ahi zongin ah sawltak Paul in ahih leh bel tua kibang lo tuamtuamte pen khat sangin ah khat thupi zaw cih hi lo zaw in ah a vekin a thupitna kibang hi. Ei na a gen mah bangin ah khut om kei leh khut i nasep ding om thei lo mah bangin tuni-in ah zong pawlpi sungah i letsong tuamtuamte kibang lo ding hi. Kei tungah hong piak letsong le sum tungah hong piak letsong kibang lo ding hi. Tua mah bangin tua tawh kizui a veina hong piak zong kibang lo ding e. Tua tawh kizui a Pasian thu i gen ciang zong i bulphuh dan zong kibang lo ding hi. Ahi zongin ah tua ken kei a, kei ngah letsong, kei ngah Pasian hong piak ka ngah letsong tungtawn a Topa hong veisak teng bek a man pen, a dik pen le a thupi pen dan a ka gen leh, tua pen kei zong a false na hi gige thei, na man lo na dik lo hi thei. Tua ahih manin pawlpi sungah a kibang lo i letsong tuamtuamte, a kibang lo i veina tuamtuamte pen i gawmkhop a Khazih pumpi i lamteh, tua pen a cidam pumpi, a cidam Khazih pawlpi na suak thei pan hi cih pen sawltak Paul in kician takin hong gen hi. Halleluiah. Tua manin tuni-in ah pawlkhatte dia cih mah bangin ah i sepna ding mate ministry sungah hih tak i telkhialh loh lai ding a khatna sawltak, tua ciang nihna kamsang mate, tua ciang a evangelist, pastor na gensuk. Tua teng khempeuh i letsong a kipiakna pen a hang bulpi pen bang hiam cih leh mi thu um mi khempeuh pen minister ding a, a train ding, a equip ding a letsong a kipiate hi cih pen tuni-in ah hih tak pan kimukhia thei hi. Halleluiah. Tua hi ciang pawlpi i nasep pen bang hiam cih leh pawlpi mite pen minister i cih ciang a hih tak a full time a minister Pasian nasem ei kam a i cih hi lo zaw in ah ei i professional life a bawhlung ukte bawhlung ah Khazih tangbi ambassador ding a a pantah ding pawlpite. Tua mah bang laipilna tawh professor, i profession lai tuamtuam tawh kizui a mate. Tua ei mun tektek ei i Topa in hong piak siamna tawh a mun tektek ah Khazih tangmi ambassador ahi ding a, a train ding a pawlpi pen Khazih pumpi pen a om na hi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah tua i letsong tuamtuam khempeuh hih tak a a pi nga teng tung pan a pawlpi mi khempeuh a minister ding a, a train ding, a equip ding in ah a kipia letsong ahi hi cih tuni-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hang. Tua kha letsong tawh i gen teh hih pastor tawh kisai khat gen pak le hang. Ei mi sungah kitelkhial mahmah khat a kup khat pen. Tua a Greek ah pastor pen poimen zong kici mate, tua ciangin ah pastor le tua ciangin ah bishop le tua ciang hih tak a i muh elder. Hih teng thum pen a kammal kibang lo, a hiang a zat dan a kibatna, a zat dan mate a thum a, a tonkhawm a, a kizang kammal thum na hi hi. Ei Lai Siangtho sungah a diakdiakin ah tua i Tedim version te ah pen a tamzaw deacon mun teng ah pen upa cih dan in ah na kilet hi. A hiang tua upa cih pen hih elder hi lo maw, deacon hi in ah, a Greek ah hi leh pen tua tanu i cih dingte pawl, tua ciangin ah sawltang zang i cihte pawl, tua pen deacon na hi hi. Tua ciang Lai Siangtho sungah unu zong na om. Upa bek lo a maw, unu zong na om. A hiang a hih tak a a gen elder na hi lo. Hih tak a elder, bishop, overseer kei leh pastor ciang a pen, dia gen pastor te leh tuucing. Elder te ciang hi leh kha thu tawh kisai a pawlpi a hoihoisak thei ding thu tuamtuamte khempeuh pan a kembit ding a tavuan a kipia elder te. Tua ciang a bishop le overseer te ciang a tua kha thu tawh kisai le pawlpi cidam nading a vaipuak khempeuh ah a thunei pen ahi te. Tua teng thum a kammal kibang lo, a hiang a a thuneihna le amau hi a za a kikim a sawltak Paul ahi zongin ah thuciam thak sunga nungzuite na na gen hi. Tuna hih tak a i telkhial lo ding ah tuhun ciangin ah tuamtuam tua ordination piak vai khawng ahi zong, tua ciangin ah hih pastoring ding khawng mate, pawlpi tuamtuam le denomination tuamtuam in ah amau i bangci dia doctrine tawh kizui a, ei i a tawh kituak theithei ding a mate, hih Lai Siangtho munte pen a tamzaw in kikai tek e. Tua hi ciang en hih tak a ka gen nop pen bang hiam cih leh, tuni in ah tua i tehna khempeuh pen Lai Siangtho tawh kituak maw kituak lo cih pen tuni in ah i pilvang ding pen kisam hi. Tua hi kei leh ei a tek a man pen, ei a tek a dik pen a kigen thei maw? Tua hi ciang hih tak i telkhialh lo ding, pastor ahi leh tuucing, siampi, tuukem. Hi in ah evangelist ding pen thu um mi khempeuh ahi ve. Halleluiah. En pen pawlpi kem, pastor te, siate pen gupkhiatna thugen ding khawng a kimumu e. A taktak a gupkhiatna thugen ding pen pawl thu um mi piangthak khempeuh hi in ah, tua a keel pan a tuu a suah khit teh a tuu a cidam nading, a tuu a picin nading ding a i gen a khancin nading a a tavuan nei pen pastor te, shepherd te na hi e. A hiang a keel teng tuu a suaksak ding tavuan nei pen pawlpi mimal kim. Dia i gen mah bang a ei i nasepna tungtawn a zong ei pen evangelist kihi thei mate. Tua ciangin ah i vaikuanna ah zong tua a kibang lo tuamtuam, ei i professional life tuamtuam tek pana ei pen a kisawlkhia, a kisend out mate, tua sawlpina a ngah teng hi a, tua sawlpina khempeuh ei mun takah i sep khit teh, tua ciangin ah hih takah pastor te, tua ciang elder te, bishop te in nasep pen ahih leh tua keel pana tuu a suaksak tuute i cidam nading, tuute i picin nadinga vaipuak le tavuan a nei letsong a tuamtuamte Khazih in ah hong pia na hi hi. Halleluiah. Tua manin ah khatna spiritual unity, kha lam kipumkhatna. Nihna ah Kha Siangtho letsong, i letsong a kibang lo tuamtuam khempeuh Khazih pumpi pawlpi sungah ei mun takah zanga, ei mun takah sema, ei a ei ngah loh khat pen a thupi lo le a kul lo dan khata i genkhak loh ding zong tua thupi. Ei Topa in hong piak ei veina tawh a kilehbulh ci deuh mah, ei veih loh khat zong pen a thupi lo a i ngaihsut khak loh ding tua zong thupi mahmah maw pawlpi sungah. Ina tua ahih manin ah tuni-in ah a kibang lo, i thanemna zong kibang lo ding, i thahatna zong kibang lo ding. Tua ahih manin ah tuni-in ah ei thahatna ah a thahat lo khempeuh lah neu muh ding hi tuan lo. Tua mah bangah ei thanemna a thahat khempeuh lah pi muh kei ding hi tuan lo. Mate a veka i kilamdanna om tek, tua kilamdanna kibat lohna khempeuh pumkhat hong suaksak pen tua hong sampa Khazih sungah tuni-in ah pumkhat a suak ding hi hang cih tuni-in ah a thakin ah tha kipia nuam hang. Tua ciangin ah a tawpna bang hiam cih leh, dena unity le mate diversity, kipumkhatna le kha letsong tuamtuam a kibang lo teng khempeuh i zatkhopna pen tuni-in ah a tawptawpna ah a purpose taktak mate a tupna taktak hong gen in ah tua pen bang hiam cih leh Khazih pumpi a picin semsem nading na hi hi. Halleluiah. Tuni-in ah pawlkhatte na lamdang bawl theihna ahi zong, tua ciangin ah cina damsakna ahi zong, mate thugen siamna ahi zong, tua ciangin ah sawltak nasep ahi zong a tuamtuam, tuhun ciang ei i gen sawltak nasep ahi zong, kamsang nasep cihte le Lai Siangtho gen zong kibang khin khol lo thei maw. Ahi zongin ah tuni tua pen tuni gen man kei ni in ah i gen nopna ah tua letsong tuamtuam khempeuh pen hong kipiakna le a hang bulpi in pawlpi mi le Khazih pumpi a picin nading le Khazih tawh a kisut nading na hi hi. Halleluiah. Tuni-in ah tua letsong khempeuh pen tuni-in ah a purpose le hong piakna a calling pen picinna, Khazih tawh kisutna hi. Tua picinna khatna bang pa hiam cih leh Christ likeness, mate Khazih tawh a kisutna, Khazih tawh kibatna khantoh semsem nading. Tua ciang nihna bang i simkhawm dia, maturity, one, two, three. Maturity involves doctrinal stability. Hih ta doctrinal stability cih ciang stand firm in the truth, mate a neu 23na a gen. Kamsang man lo, thuhilhna man lo te i mutmut le tuate i mutmutna ah a hoisuk a hoito lo dinga upna sungah na bulkip un cih tua genna hi hi. Halleluiah. Tua manin ah tua i bulkip theih nadingin ah dena i gen Khazih sungah i picin kul, Khazih sungah i khantoh kul, tua i khantohna zuizui a kibulkip pan thei. Tua ciang thumna bang, maturity involve truth, joy with love. Thuman thutak, thuman thutak pen itna tawh hong kizop kei leh lah thukhauh hong suak thei ziang mate. Pu Mang Sian in itna, itna khauh a cih dan a mah tua tawh kizom thei. Tua zong man. Tua mah bang hih ta sawltak Paul in bang ci, maturity involve, picinna pen thuman thutak le itna a tonkhawm picinna. Tua ciang a tawpna bang, maturity involve contribution. Pawlpi sung hi ta leh Khazih pumpi khan nadingin ah sepkhiatna, kipumpiakkhiatna, tua i hihkhiatna, ei i service na khempeuh pen tuni-in ah pawlpi cidam etsakna hi cih tuni-in ah tua teng nampi thum in ah a gen nuam hi hang. Halleluiah. Tua manin ah Khazih pumpi, Christ body, pawlpi cidam cihte pen khatna ah kha lamah kipumkhatna. Taksa thu ah bel kipumkhat le kipumkhat lo pen bel ei mimal tawh zong kisai thei, i khankhiatna tawh zong kisai thei. Ahi zongin ah kha thu sungah kipumkhat dingah hong kisam hi. Halleluiah. Tua i kipumkhat nadingin ah ei hong kisapna bang hi a, ei bang dingah hong kisam a, bang dingah hong kihonkhia hiam cih i tel kul hi. Halleluiah. Kha lamah pumkhatna. Nihna ah kha letsong a tuamtuam a kibang lo teng khempeuh pen khat sang khat liansak zaw, khat sang khat thupisak lo zaw, khat sang khat ultungsak zaw cih bang hi lo a, a vek a Topa in hong piakna le hong piak tawh kizui a i veina ah Topa itna, Topa zahtakna le a pa pumpi khantohna, itna kibehlap nadinga zangkhia a, zekkhia a, tua tawh nungta le hang. Tua pen diverse spirituality. Tua ciangin ah thumna ah tua unity le diversity hong kigawm teh tuni-in ah a picing, a khangto Khazih pumpi suak ding hi cih tuni a sawltak Paul in ah hong genna tungtawn in ah tha a la khawm nuam hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah ka khup nadingin ah nidangin zong gen ngei le hang kilawm in ah, tua i gen khempeuh mate ni a gen masak mah bangin ah a lian khat, a lian nih, a lian thumna sungah eite kua hi hiam, bang dinga hong kisam hiam, bang dinga hong kihonkhia hiam, kiciantakin hong gen khit teh, tuni in ah no tua teng tua teng hi ta na hih manin, Khazih sungah saptuamte, teltuamte hi ta na hih manin, note nuntak zia ding, note hih zia ding cih pen tua i simna pan hong pansuk in ah, a tawptawpna khup ding hi le hang, Topa Jesu in mate thupiak lian pen le sawlpina, tua tegel sungah tuni in ah i Khristian nuntakna pen na kikhup thei hi. Halleluiah. Tua i gen kha letsong tuamtuamte hong kipiakna i gen mah bangin ah, bang dinga hong kipia, Khazih pumpi khan nading, a khan nadingin ah pumpi sungah a om nai lo a mangthangte mat nading, tua a mangthang a kimansate a picin nadingin ah pastor nasep pawlkhat kipia hi, thugen thuhilh nasep pawlkhat kipia hi, kamsang nasep kipia hi, sawltak nasep kipia hi. Tua tuamtuamte hong kipiakna, tua khempeuh a tawptawpna bang hiam cih leh i worship, i service to God na hi hi. Halleluiah. Tua hi ciangin ah hih takah en le hang, a healthy body of Christ, a cidam pumpite in pen thupiak lian pen zong thupisak. Halleluiah. Tua mah banga sawlpina zong thupisak, a nia khen lo. Tun pawlkhatte in sawlpina bek thupisak in ah, tua tuute picin nadinga pattahna hih pawlpi nasep teng pen thupisak lo zanzan kha thei e. Tua zong la hi tuan lo. Tua mah bang a pawlpi nasep thupisak, hih Pasian kammal thuman thutak tawh mate khantoh nadinga thu kihilhna bek ultungsak in ah, kha mangthang zon nasep, mission nasep la thupisak lo, tua zong la na hi tuan lo. A cidam pumpi pawlpi ahih leh Topa na Jesu in hong piak thupiak lian pen na lungsim khempeuh, na kha khempeuh mate, na ngaihsutna khempeuh, na thahatna khempeuh tawh na Topa Pasian na it in, tua mah bangin na vengte na it in. Tua thupiak lian pen la thupisak, tua mah banga sawlpina ahi mate, kha mangthang zonga nungzui suahsak la thupisak. Tua tegel hong kigawm teh sawltak Paul in ah hong gen suksuk teng pen, tu hih tegel, hih tegel a dinga hong kisam, hih tegel a dinga letsong hong kipia na hi gige hi. Halleluiah. Tua hi ciang hih takah i khup nadingin ah, khatna bang Pasian it. Tua Pasian a it taktakte in a vengte it. Amen. Tua ciang a vengte a it taktakte in a vengte kua hiam cih leh Khazih sungah a nungta nai lo a mangthang khate hi cia, kha mangthang zon nasep zong thupisak, kha mangthangte hong it. Tua kha mangthang zon nasep a thupisakte in nungzui suahsakna, Khazih tawh kibatna, Khazih tawh kisutna, lam khantohna, discipleship hong thupisak. Tua discipleship hong thupisak, hong piangthak cila mate Khazih sungah hong picin semsemte, dena i gen Pasian itna hong tungkik. Hih teng khempeuh pen ei tapidawte i nuntakna le i nasepna hi hi. Halleluiah. Tua khempeuh pen bang hiam cih leh i worship, i biakpiakna, i service to God. Halleluiah. Tua na hi, tua ahih manin tuni-in ah nang bang letsong nei na hiam? Tuni-in ah Topan tua hong piak letsong pen nang i mimal phattuamna nei le mimal promotion a kei le self-centeredness le self-exaltation ding hi lo a, tua the giver of gift mate letsong hong pia hi. Tuni-in ah gal, huih lak gal khempeuh zo gawp a, tua tungtawn panin ah letsong hong pia Khazih in ah tua a Khazih pumpi khan nadingin ah tuni-in ah Topa nang bang nasep hong pia hiam? Tuni-in ah pawlpi sunga dingah mate volunteer tuamtuam ahi zong i sepna i bawlna tuamtuam khempeuh pen tuni-in ah manpha le Topa mai-ah amah a pawlpi Khazih pumpi a khan nadingin ah Topa letsong piak hi cih tuni-in ah thakin ah kiphawksak nuam hang. Ok, i simkhawm dia tuni-in ah i gen a bulpi thum teng mate. A healthy church, one, two, three. A healthy church is marked by spiritual unity. Tua ciang, a healthy church is marked by spiritual diversity. A healthy church is marked by spiritual maturity. Hallelujah. A cidam pumpi in kha lamah, kha thu ah kipumkhat uh hi. Kha thu ah a kibang lo letsong tuamtuamte pen Khazih sungah zangkhawm uh a, tua teng khempeuh hong zatkhawm a hong kipumkhat uh teh a cidam a picing pumpi hong suak hi. Tuni-in ah pawlpi cidam, pawlpi khangto pen i tehna tuamtuam om kha inteh, ahi zongin ah hih Lai Siangthote tung panin i tehsiam ding tua thupi hi ci tuni-in ah gen nuam hang. Amen. I vekin dingto ni la mate, la khat san in ah tuni-in ah, tuni-a i series mate, Efesa a lian 4 a neu 1 pan 16na sung. Tuni-in ah Topa in nang bang letsong hong pia hiam? Topa in nang bang tavuan hong pia hiam? Tuni-in ah tua hong piak letsongte khempeuh tuni-in ah Topa sungah a muibun le a niltakin ah Topa in hong zat nadingin ah thungen khawm ni. Halleluiah.